Te wa Reotahiti a tai. Wawahia ite ye mahana watae huna maite maite wa wahoromi ona ite mawata wahoromi ona ite motu omorea. Terara Wafa nehe nehe ona ite mau o te natura. Wafa una ona ite mau tiare. Noa atu wa taui ratou ite u. Wariro ari roa ratou. E tata tahu te wa. E taui ona i te mau u, e wha napa ona i te mau hio. E tata whahai te wa, e wha amu ona i te mau tipanye, e aupuru ona i te mau pua. I tapi ho hia ratou, e o tia te mau tiare e ha purara ratou i te noa. E ute roa atu te mau pua aute e teo te mau manu para taito. E i te maitai matou i te wa, e mau ratou i ta ratou huna. E haroa ratou i te mahana, e wā ratou maoti i te wa. E pura ratou e tō ratou huru, he haere atu ratou i te rai. Watiai te mau hotu i te Yehoa tahito. Waharoha ratou i te yefta ata a au maitai. Te inu nei ratou i te yepape maitai. Te poia roa ra te mau meia. E tupu maitai roa te mau vi. E poia roa te mau urupuero. E pori hia te mau tute a ara i te mau manu. Te mahana wa. E riro te rai i te rehu, e riro te miti i te reru. Wa moe o morea, wa moe o te tawake. E titau manihini te mahana wa i te whaa e raa. E titau i te tamarura, e titau i te wherurira. E wha e a tatou i roto i te whare, e rave tatou i te hohipa i te whare. E taio tatou i te puta, e hio tatou i te wā e topara, e miri tatou i te haumaru, e haera. E auta a te manawa i tō tatou tino. E tā poi te mihi i tō tātou māwhatu. E rave tātou i te taimen no te manao. E hā manao tātou i te mauhoa. E au tātou i te mahana hua no te mea e āwhai mai i te auhune. Ia ora nā te mahana wa, maewa i te wa, manawa i te ora. E mahana wa teie. Fatura ho a o kotoba www.kotoba.ch Copyright Christine Finker.